ghor te ase, tuisang te buhina ase. To aro moi ki kobo, tuisang la view khan dikhai dibo, aro etu view nathika age te moi pua laga ghor dikhai dibo. Etu piche te moi olop olop age te jabo, etu rasta ase. To olop age te jai na moi tuisang la view dikhai dibo. Apni khan bi bhal bhal sai na subscribe kuri dibi. Etu khan ase, to room bi tate bi ase. To etu tu ekta room, aro opor te bi ekta ase, to tate bi ase. Sintex khan bi bhora rakhi na ase. Etu ase moikhan la ghor, aro eneka jai na view tu tate para dikhi, aro etu tu chuka ase. Eman bhal dikhi na. Aro etu sabi, ghor para tu etu niche jabole laga rasta na. Ena ase. Aro ena ase. To tate sabi, sintex khan rakhi na, aro upor para tu ena dikhi. Upor tak bi ase. Aro ena ase. Moikhan la chuka tu ena ase. Aro ekta chuka tu etu next te ase. To ena dikhi ase ghor khan tu na. Acha khan ase. Etu khan ase ghor khan toh, sabi. Tokta para, sob tokta para banai na na, ena ase. Toh tate bi ase. Toh tate room ase ekta. Toh tate ase. Aro chuka duita ase moikhan na. Chuka first toh tate ase. Toh ebi bahar side dikhai dibo. Toh ena ase de. Niche part toh ena ase, tokta para banai na na. Toh yate chuka ekta ase. Aro utu next te chuka ekta, chuka duita, family duita bohi toh tate na. Aro etu ase niche laga part toh ghor para ena tate veranda para na. Aro ena ase. Toh bacha khan bi ase, kitab khan ena rakhi na. Etu ase ghor khan toh tate na. Etu yate church duita ase de. Church sobse niche wala toh Yimchung church. Aro second wala toh Phom church ase. Sabi, view toh ghor upor para eman bhal para dikhi ase sabi. Eman bhal dikhi. Yate police point ase toh, utu rasta ja toh Assam Rifle camp jai etu toh. Etu jaga toh RP gate koi. Aro yate bacha khan bi ase. Toh tate para jaise koile toh court jabole laga rasta na. Toh etu laga colony laga naam toh RP gate bi koi, officer colony bi koi. Toh ena ase. Moikhan laga ghor toh tate ase. Aro tate phale niche rasta jaise koile toh town side jabo. Sabi, ghor para toh view khan toh ena dikhi. Toh moikhan la chuka toh yate ase. Toh ghor toh ena ase tate. Aro sabi, ghor para toh view khan toh ena dikhi ase. Toh ephale rasta saise koile toh etu khan ase, etu chuka ase, aro yate chuka ekta thakibo. Moikhan family duita thaki na. Toh ena ase. Toh sabi, moi la bike toh yate ase. Toh ena aro na tate jai na. Etu ase moikhan bohi thaka laga room. Moi la room tate thakibo. Aro tate ase gate khan na. Etu khan ase. Rasta khan toh kiba ase, matlab, court khan thaki ase, court khan toh upor te ase. La colony laga naam toh officer colony. Aji laga video tu iman he hobo, moi next video te bhal bhal upload kuri dibo, to apni khan bi sai kena subscribe kuri dibi morom pra. To aji laga video tu iman he ase, next video te log pabo, bye bye.